Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Untuk yang kamu muliakan, lôn tuan keuneuk teumanyong saboh perihal tentang pernikahan. Saboh pasangan suami istri, ureuëng nyoe ka geukeuluwarga sekitar 12 thon, namun hana geukaruniakan geubri aneuëk. Dan pihak suami ingin memiliki aneuk, geulakée izin bak istri untuk menikah saboh treuk untuk mencari keturunan. Dan calon dara barô nyang barô nyoe ureuëng nyang ka geuturi. Dan dikala suami ingin menikah lom, ka lheueh na perjanjian dari pihak keluarga bahwasanya izin na apabila aneuëk teungoh watée ka na bak istri muda nyan geujok keu istri tua saboh untuk geupeutimang. Namun nyang jeuet pertanyaan jih, kiban huköm apabila ureuëng agam nyoe geumeungaku droe bujang dikala dalam pengurusan untuk meukawen? Karena meunyoe ureuëng agam keuneuk meukawen dua, nyan hék pengurusan jih, bahkan payah sidang. Nyang jeuet pertanyaan jih, kiban huköm jih bila ureuëng agam nyoe geumeungaku bujang bak identitas droe geuh di kantô, maksud jih meunan. Sedangkan bak pihak-pihak keluarga bandua nyoe ka na persetujuan. Meunan mantong tu, mohon jawaban. Nyoe meunyoe kon treuk, datang bak teungku laén. Sebab meunoe. Nyang peutama ilée, lakée meuáh bak umi-umi. Hana saboh keuwajiban lé geutanyoe tameukawen saboh treuk beuna idin inong peutama. Dan untuk beuna ata nyan, nyan nyang peugét atoran nyan nyang tanyong bak lôn meukilah utak nyan. Boh pané geubi lé ureuëng inong. Bék ilée peurumoh geutanyoe. Tapi lôn na sigohlom meurumpok cit. Hah? Lôn deungoe kisah-kisah bak ureuëng ceuramah bak teungku-teungku. Siti Fatimah. Watée neudeungoe Saidina Ali untuk meukawen saboh treuk. Sang-sang, sang-sang, boh manok lam jaroe geumasa. Dum nan su-uem. Ha? Nyang peutama hana wajéb lakée idin. Kah? Nyan nyang peutama ilée. Nyan walaupun hana peutanyaan. Nyoe nyang jeulaih. Untuk sah nikah keudua, ngon ureuëng inong keudua, hana wajéb beuna idin ureuëng inong peutama. Ka. Nyang ka mi? Kiban? Paih lagée nyan? Han paih. Tapi lagée nyan huköm. Nyang keudua nyang menjadi pertanyaan, geumeungaku awaknyan bujang kah? Rupanya awaknyan kon bujang. Hai boh peue teuma? Nyang keu ka tapeusabe pu. Ka sama ngon ureuëng peugét, ureuëng nyang peugét atoran pih hana atoran lam agama, meusulet pih hanjeuet na lam atoran agama, nikah sah. Seupeungeutahuan lôn, meunurot antineueng lôn, nyan nikah sah. Cuma masalah meusulet jih bah laén lom. Eh? Bah laén inoe sian kadang geupeugah bujang. Eh? Hai bujang hana peurumoh sajan. Ikat lam nikah keunan hana masalah sang nyan. Cuman meunoe, buet meunikah nyoe buet sakral, buet gét, buet liyue lé Rasulullah. Adak jeuet bék meujampu ngon ata-ata sulet. Ya, tapeugah laju. Hana surat izin, hana iteubiet peue? NA. Hai geupeunikah lé yah, peue masalah? Nikah siri keuh, nikah siri sah. Ya, nikah siri sah. Meunyoe seb syarat. Hana resmi bak KUA. Cuman hék ureuëng inong keudua. Hék peue? Anté trok bak peungadilan nyoe masalah harta. Cuman peue teuma ka lagée lôn peugah bunoe, meunyoe nyan ya teuh. Nyoe meunyoe hana tameusulet tapeugah droe teuh bujang, hai teubiet surat bak KUA. Nyoe KUA nyoe ipeuteubiet dudoe geutanyoe sulet, iteupeue nyang KUA nyoe ipinah. Ka lagée nyan laju. Nyang nikah sah, Gai lé? Teuma ka hana saboh syarat baru sah nikah, linto hanjeuet meusulet. Ka hana meunan. Syarat untuk sah pernikahan, nyang peutama ilée beuna ureuëng meunikah, nyang keudua beuna ureuëng peunikah, yaitu wali, nyang keulhée beuna ijab kabul. Teuma sulet jih i luwa akad masalah teuma. Eh? I luwa, hana masalah. Teuma keu meunyoe lagée na peugah bunoe, göt lagée nyan, hana göt. Terus terang aju. Peue han item sinong, peue han jeuet bak KUA. Han item, nyang item, geutanyoe meunyoe keuneuk meukawen, na meunoe na. Meunyoe keuneuk meukawen saboh teuk, nyoe nyang hana idin peurumoh. Nyan na syarat. Na tarikat, bék susah na. Malam nyoe neupulang keudroe. Na neuoh tarikat meukawen dua. Eh? Insya Allah sukses. Sukses. Beres meunyoe asée tanyoe. Meunyoe hana asée tanyoe hana. Neucok neuh asée sineuk, neuikat bak ulée ié. Teungeut ngon tai khing-khing asée. Oh, teungeut, meukawen saboh teuk. Meunyoe hana, bék meukawen. Hana peue cuba-cuba. Hana ureuëng inong nyang nyan sidroe-droe sagai. Eh, teutap meungamuk. Eh, teutap meungamuk. Peubuet keuleh dua, mangat sideh. Ha, ka? Maka itu beuleuek saba. Meunyoe keuneuk meukawen saboh treuk, beuleuek saba. Punyueng beutubai, meusen eu beuleuek. Gét, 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 gét. Kiban peugah teuma? Ilong teuma lagi meuheuet meukawen saboh treuk. Hai kiban han meuheuet geutanyoe ureuëng agam. Sie meugapah, meuh mirah, aneuëk dara cida, pane hana galak, keucuali mata ka sarok. Ilong dak ngon uroe nyoe, nyoe ilong pih barô, ilong alhamdulillah ka sikureueng ilong pih. Nyoe uroe nyoe barô gohlom trok uroe siat nyang keuseuneulheueh siat. Sabab target beuna meudua blaih hai. Nyan teuma ilong-ilong sidroe lôn, tapi bék neucok keu pedoman lôn. Peungalaman pribadi lôn. Sehingga han lôn kawen saboh treuk. Watée lôn pike peurumoh lôn timang aneuëk lôn. Bi susu. Eh? Lôn eu meuyan teungeut, teungeut. Ai lé kai klik. Oh, tatingkue, tapeuduek ateueh tamat lé geutanyoe aneuëk, meutamah bak iklik lam. Oh, keunong sapai geutanyoe lagée keunong ren. Kana lôn eu lôn peurumoh lôn bak peutimang aneuëk lôn gata nyan, nyan keureuna na meuteue lôn bacut. Seukira keu nyan pih, muphom tapreh lom, gurée-gurée nyoe ka dua. Ayah Sop dua, Abu Mudi dua. Hah? Mai tanyoe nyang nyoe ka ikot gurée kah? Abu geutanyoe almarhum Abu Teupie Raya, peuet kah? Padub Abu Teupie Raya? Lhée. Hah? Lhée. Ilong nyan sagai teupeu, teuh lôn eu peurumoh lôn mi sinyak lôn geupeutimang aneuëk lôn nyan, lôn teupeu nyan hana wajéb. Rhah ék. Hah? Klik teungoh malam, teungoh meugreb klik. Oh, ya Allah, seukira lôn jeuet keu ureuëng inong ka abéh sang aneuëk miet. Tacekak nyang seungab. Meunan basa gasa. Hah? Nyoe ka? Nyan sagai lôn meuteun. Seukira ka nyan ka jadi. Hai geutanyoe meurot-rot, hai tem nyoe ka geutanyoe ka tahu diri cit. Hah? Hah? Pane tamita nyang meusigak that nyoe. Cuma walaupun lagée nyoe kan, na si ureuëng nyang naksir keu geutanyoe kan. Pane na hana den. Hana nyan keu, na ibu-ibu pensiun kana 50, gaji 50 lé. Tapi tok pertimbangan nyan. Nyan, antai dorong lé nafsu nyang keun-keun, ingat gata nyan. Dan meuneuteupeue mak aneuëk geutanyoe gurée aneuëk teuh. Nyoe geutanyoe tampake ngon mak aneuëk han idong lé geutanyoe. Han idong. Ci karu droe lam rumoh tangga, cre dua nyoe. Han idong aneuëk rot droe. Teutap aneuëk rot mak. Keucuali aneuëk ka rayeuk, iteupeue mak, ikaco. Ieu lé aneuëk mak, ipeutamong agam laén lam kama. Nyan han idong cit lé aneuëk. Nyo ka? Nyan han, ipeugah aju ilong han mak. Buet droe salah. Oh, hana ayah ka droe na peue laén, céh, céh, céh. Nyan laén cerita. Maka beusaba. Nikah, lagée peutanyaan bunoe, meunurot nyang lôn teupeue, nikah sah, nah, teuma bak lagée nyan sagai. Dan le ureuëng lagée nyan.